dong. Nanda. Sedia. Tessa. Kiapa kasiang? Aduh. Brengsek skali komang dia. Karena? Aduh. Saki hati skali komang kita. Kiapa dia bagitu, ka? Kita da sayang-sayang. Kita da kasi kita pe kepercayaan pa dia. So selama ini komang, nggak mo tau, dia kote suka orang lain. Ih, masa le? Aduh, Tes, selama ini nggak tau dia masih santai-santai pa kita, masih bilang-bilang sayang, masih bilang-bilang I love you setiap malam. Mar ternyata kote dia suka cewek lain. Kong nggak mo tau itu cewek lagi masih bareke depe adik remaja. Baru mo masuk kuliah, dia baru lulus SMA ini tahun. Aduh, saki hati skali komang kita. Ih, padahal ta nda pernah lia ngoni bakalae. Itu no, Tes. Kita dalam keadaan nda siap dang dengan ini semua. Bagaimana itu malam dia datang pa kita, langsung bilang, "Kita so jatuh." Kong kita tanya, "Ngana jatuh pa sapa?" Kong dia bilang no, "Itu cewek dang. Itu cewek dang yang tu mo manyanyi akang depe lagu. Kita so pernah cerita tu pa ngana." Iyo no. Itu dang. Itu cewek itu, dia suka. Wah, Tuhan, kiapa dia bagitu? Kiapa ngana tatawa dang? Kita da galau, ngana tatawa. Bukan tatawa, mar bingung. Kiapa dia sampe bagitu dang? Ya, katu tu cewek lebe gaga sto mungkin, lebe cantik, lebe fresh. Kong menurut ngana dang, ada solusi apa? Kita musti bagimana dang sekarang? Aduh, kita so stres skali komang ini. Betul-betul so Begini dang. Oh. Sekarang kan ngana ada mo fokus di ngana pe kegiatan toh. Lebe bae ngana lebe banyak bajalang deng tamang. Jang selalu inga deng pa dia. Apalagi mo bastam pa dia. Oh Tuhan. Aduh, kita kan penasaran dang tu setiap hari baku kabar, baku kabar, baku tanya di mana. Kong setelah dang ini semua so nyanda, aduh, jadi gila kita, jadi kosong bagitu. Ih, astaga Bella, ngana ada muka, siang. Ada muka, ngana gaga, ngana pande. Ada muka mah nyanda hidong. Ih, Tuhan, kong dang. Serius? Operasi jo dang. Ah, kalau kok boleh. Serius. Oke, apa dang sekarang depe solusi? Kita punya tiga solusi for ngana. Pertama, Kita smogol, kita smogol, kita smogol, kita smogol, kita smogol. Eh, nyanda, Bel. Nyanda, kasiang. Aduh, nda mo jadi kita bermain bagini, no, tetap masih tapikir. Aduh. Tenang, ada kedua. Ting. Kita se jalur jo for ngana. Tenang, banyak tamang kita, Bel. Ngana mo cari yang mana? Gaga, bisae, itam, putih, tinggi, pende, gode, kurus, atau? Mucikari so ngana. Ih, mucikari. Hei, jalur, jaringan ini sekarang, Bel. Cuma dia, aduh, bukan cuma dia kasiang laki-laki di dunia, apalagi di Manado kasiang. Tenang, nanti ta se kenalan pa dorang samua pa ngana. Ator jo waktu ngana lowong, torang cus, oke? Aduh, kita nimbole no. Kita so sayang skali pa dia, Tessa. Aduh, tu hati susah skali mo move on kalo bagitu. Kita cuma mau dia, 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 pokoknya cuma dia. Kalo ngana bisa terima ta pe solusi pertama deng kedua, tenang, jangan galau. Ada yang ketiga. Dia motivator, ta pe tamang dekat. Ya, sebelas dua belas deng Mario Teguh. Oh, jangan ngana kage. Karena nanti kage sabantar dengar dia pe carita. Aku telepon dulu. Halo, Eka, di mana, nah? Boleh datang kemari? Mo se penguatan for ta pe tamang. Biasa, galau. Karena depe paitua nintau hadat, nintau berterima kasih. So kase perhatian, kasih sayang so lama-lama, cuma buang percuma. Iyo toh, kan ada toh. Tenang, tenang, mo ada gorengan. Mana? Tunggu sadiki le, so mo datang dia. Nah, ini dang dia da tunggu-tunggu. Boleh. Halo. Halo. Masalahnya apa ini? Di sebelah. Oh, ini masalah. Kan? Oh, jadi saudari yang sedang ada masalah saat ini. Bisa ceritakan masalahnya, masalah seperti apa? Dorang so lama pacaran, kong nyanda ada sebab akibat, kage-kage dia bilang dia so suka orang lain, kata depe paitua. Itu hai. Seperti itu. Dua solusi yang saya ajarkan kepada Anda sudah disampaikan tadi. Sudahlah. Berarti dia butuh solusi yang ketiga. Jadi solusi saya untuk Anda, Anda tak perlu terlarut-larut dalam masalah. Tetapi Anda hanya perlu melakukan hal-hal lain yang bermanfaat, yang tentunya dapat membangun juga karir Anda dan dapat mewujudkan apa yang Anda cita-citakan. Karena saya percaya, ketika Anda menjadi wanita yang sukses, akan banyak pria yang menanti Anda. Dan saran saya yang terakhir, yaitu Anda harus mendekatkan diri kepada Tuhan yang Maha Kuasa. Tapi jangan sampai Tuhan tinggal. Itu dari saya, sekian. Sudah to so dengar depe lagu tadi? Musti kuat, Bel. Bukan cuma dia laki-laki di dunia. Tes, torang pe Grab so di mana dang? So di atas to ini, Bel. So dorong tiga. Ya. Tes, Tes. Ngana tau tu cewek yang tadi cerita pa ngana dang? Cewek mana? Itu, yang itu. Oh, pelang. Dia no itu. Ih, kita. Biasa jo dia. Biar jo, supaya dong mo dapa karma. Biasa-biasa jo tu dia. Oh, itu dang, tu cewek tu ngana bilang pa kita tu lalu. Dia no. Biasa jo. Eh, tunggu tu, tu. Halo, di mana? Halo, Tessa, kita so di bawah ini. Oh, so di bawah. Ke atas jo. So ada di ta pe tamang ini di sini deng kita. Yo, yo. Sapa itu? Tu hari dang, kita mo se jadi deng ngana. So ada dia. Tunggu jo. Sore. Itu dang dia. Dari mana do, Ebrur? Muka so wangi-wangi. Iya, dari rumah. Hei, kenalan dulu tu. Louis. Bella. Sorry. Duh, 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 duh. Pura-pura lei ketawa.